Mae heddiw y flwyddyn 2024 ym mis Awst, y 4 Mae'n hyn dydd Sadwrn 10 munud i 2 yn yr prynawn. Yn y pwnc fan yma, dwi'n eisiau i trafodi ynglyn ar yr chwareu solitêr arall ar gyfer yr areithio, lle ydyn yn gallu areithio ac wedyn yn chwareu solitêr trwy'r areithio. Felly, yr enw o'r chwareu hwn yw cysylltiadau gair afal. Felly, sut ydyn yn gallu chwareu yr chwareu solitêr cysylltiadau gair afal? Felly, mae'r hwn chwareu sydd yn hynod o syml. Mae'n dim ond yn chwareu o'r cysylltiadau gyda'r gair i ar arall. Yn pob tro yn dechrau gyda'r un ar sef afal. Felly, pan ydyn yn dweud afal, felly y cam nesaf neu y troed nesaf yw i dweud yr gair sydd yn cysylltiedig gyda'r afal. Nid angen rhaid i'r gair hwn i fod yr un air, a fe allai hwn i fod yn term sydd yn cynnwys 2 neu 3 gair. Enghraifft, pan ydyn yn dweud y gair cyntaf afal, felly y gair nesaf ydyn yn gallu dweud bolen ffrwythau neu bolen afalau, ac mae'r term bolen afalau yn cynnwys 2 air. Wel, beth ydy'r amcan o'r chwareu solitêr areithio hwn? Wel, mae'r amcan o'r chwareu hwn yn hynod o syml ac yn hamddenol. Ydyn dim ond yn braslamu trwy'r geiriau mewn yn y Cymraeg, ac yw mwynhau nhw i fwynhau yr gweithrediad o cynhyrchu ei seniau, i fwynhau ei seniau'n eu hunain, i fwynhau ei ystyriau ac dachmygydau cysylltiedig gyda'r ei ystyriau. Mae'n yn debygol, enghraifft, pan ydyn yn treulio ein hamserau hamddenol, enghraifft trwy'r gwrando i'r cyngerdd, neu i wylio ar y teledu, neu i wrando ar yr radio, neu i wrando ar cerddoriaeth. Ydyn dim ond yn angen i fwynhau yn hamddenol yr geiriau sydd yn dod i ni trwy'r chwareu hon, trwy'r fodd lle ydyn yn gallu cysylltu gair gyda gair ac gyda gair, ac wedyn trwy'r fodd hon, trwy'r troediadau hwn, ydyn yn gallu dod o hyd ac i cyfarfod gyda'r geiriau neu rhestr o eiriau sydd yn hollol habnam. Ac mae'r hwn yn ei hunan rhywbeth sydd yn hamddenol ac yn pleserus ac yn mwynhaol. Felly, mae'n debygol i cerdded o gwmpas yn yr coedwig neu mewn yn y bro, i mwynhau yr olygfa, i mwynhau yr awyr agored, ond yn yr chwareu hon ydyn yn mwynhau y seniau ac hefyd yr ystyriau o'r geiriau mewn yn y Gymraeg. Felly, fel pan ydyn mynd i'r cerdded mewn yn yr awyr agored, felly mae angen i ni pwynt dechreuad, felly mae angen i ni efallai i cerdded mewn yn yr dolen, efallai o gwmpas rhyw coedwig neu meysydd, ac wedyn mae angen i ni i dilyn rhyw fath o llwybr, ac wedyn yn yr gorffen mae angen i ni i dachwelyd i'r un lle o roedd ni'n dechrau. Felly, dyma'r amcan ar gyfer yr gorffen o'r chwareu hwn. Mae'r chwareu hwn yn dechrau, mae'r chwareu hwn yn gorffen pan ydyn yn dachwelyd i'r un ar oddi wrth y dechreuad, sef yr un ar afal. Felly, os ydyn i roi enghraifft yn hynod o syml, ydyn yn gallu dweud rhywbeth fel afal, ac wedyn y gair sydd yn cysylltiedig gyda'r afal sydd yn codi yn uniongyrchol i'm meddyliau yw efallai y lluosog afalau. Felly dwi'n gallu dweud afal, ac wedyn dwi'n gallu dweud afal, afalau. Ac wedyn pan dwi'n dweud afalau, dwi'n gallu meddwl
gair nesaf sydd yn gysylltiedig i'r gair afalau sydd yn codi yn union sydd yn fy meddyliau I. Felly, os dwi'n meddwl am orenau, felly dwi'n gallu dweud afalau orenau. Felly, mae'n mynd fel afal, afalau, a wedyn afalau orenau. Ac wedyn, pan dwi'n dweud orenau, y gair nesaf sydd yn codi yn union sydd yn fy meddyliau I, yn grefft efallai yw marmalade neu marmalade. Felly, rydyn gallu dweud afal, a wedyn afalau, a wedyn afalau orenau, a wedyn orenau marmalade. Wedyn, ar ôl dweud marmalade, y gair sydd yn codi yn union sydd yn fy meddyliau I efallai, allai fod gair neu terf fel cyffaith mefus, neu strawberry jam cyffaith mefus. Felly, os ydyn gallu chwarae hwn I wneud yn ychydig yn fwy cyffroes I ymgeisio I siarad cyn gyflymed a phosib. Felly, os ydyn gallu efallai yn ymgeisio I mwyafeddio yr nifer o geiriau a rydyn gallu dweud union yn yr un funud, union yn yr 60 eiliad, fel rydyn gallu dweud fel afalau, orenau, marmalade, cyffaith mefus, ac wedyn y gair nesaf, ac wedyn yn ymgeisio I mwyafeddio nifer o eriau, ac felly rydyn yn gallu cystadleuo gyda eu hunain fel hwn. Neu, rydyn yn gallu parhau yn hamddenol ac dim ond yn mwynhau yr geiriau sydd yn dod I ni yn habnam trwy'r chwarae hwn. Ac wedyn, ar ôl term cyffaith mefus, rydyn yn gallu dweud saws afal neu apple sauce ar gyfer y cig moch, saws afal. Ac wedyn, ar ôl saws afal, rydyn yn gallu dweud afal, ac wedyn yn dychwelyd i'r pwynt dechreuad, ac wedyn mae'r chwarae yn gorffen, ac wedyn ar ôl hynny, rydyn yn gallu rownd arall o'r un chwarae yn dechrau unwaith eto gyda'r un air sef afal. Felly, dyma'r yw yr enw o'r chwarae solitêr hwn sef y cysylltiadau eiriau afal. Ac dwi'n meddwl pan rydyn yn dychwelyd i'r pwynt dechreuad, mae'r hwn yn rhoi I ni rhyw fath o'r bodlonrwydd yn yr chwarae o'r chwarae hwn. Ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn rhoi I ni rhyw fath o'r cyflawnad neu cwblhad union yn y dydd. Felly, os ydyn eisiau I parhau fel yr un modd pan ydyn yn cerdd o gwmpas yn y bro neu o gwmpas y meisif, pan os ydyn eisiau I cymryd yr cerdded sydd yn ychydig yn hirach, ydyn yn gallu gwneud hynny, ac wedyn I osgoi unrhyw llipwr sydd yn gallu yn uniongyrchol yn ein arwain ni yn ôl i'r gair afal ac I adael hynny hydad yn hwyrach. Ac fel hwn, trwy hwn, yn gwneud yr chwarae yn ychydig yn hirach. Felly, rydyn gallu gwneud hynny hefyd. Ac hefyd, rydyn gallu tarddu neu esblygu yr amrywiolion oddi wrth yr chwarae hwn. Dwi'n wedi rhywbeth o'r blaen ynglyn â sut rydyn gallu creu rhyw fath o cystadleuadrwydd trwy enghraifft yn ymgeisio I siarad cyn gymaint o'r eriau cyn phosib a phosib union yn 60 eiliad enghraifft, ac wedyn I cael rhyw fath o chrigat lle rydyn yn gallu cymhyru ein chrigadau gyda ei gilydd, ac wedyn efallai I dod I hyd o rhyw fath o gampwriaeth union yr chwarae hwn. Felly, amrywiolion arall yw rydyn yn gallu efallai pan rydyn yn dod I hyd o'r gair nesaf, rydyn yn gallu treulio amser enghraifft am leiaf funud yn siarad ar y pwnc hynny. Felly, enghraifft os rydyn yn dweud afal ac wedyn afalau, rydyn yn gallu treulio am leiaf 1 munud yn sgorsio ynglyn â'r pwnc o'r afalau, ac wedyn ar ôl hynny, rydyn yn gallu symud oddi wrth afalau I afalau orenau, ac wedyn gyda'r orenau, rydyn yn gallu treulio funud arall yn sgorsio gyda fe yn dweud enghraifft dwi'n cofio fy amser union yn rhyw llwad lle rydyn nhw'n yn tyfu yr coedynau orenau ac yn y blaen, ac wedyn rydyn yn gallu ymadrodd ynglyn â'r amser honno.
Ac wedyn, os ydyn yn gallu gwneud hyn, dwi'n meddwl mae'r hon yn fod yn hynod o cynorthwyol ar gyfer yn enghraifft y dysgwyr oherwydd o'r hyn wedi gwybod o'r blaen y bwysigrwydd o defnyddio yr iaith amled a phosib oherwydd os ydyn gallu cywerio neu cyfarwyddo ein cychyrau ac eu cofio y symudiau ac wedyn pan mae'n hynny yn digwydd, mae'r hynny yn galluogi ni I siarad yn cyflymach ac yn fwy rhugl ac yn fwy hunan-symudol. Felly, ydyn gallu mynegu hunain ac yn canolbwyntio ar sylweddau yn ytrach nag yn canolbwyntio ar y iaith eu hunain, ond yn canolbwyntio ar y cyfathrebiad ac hefyd ar sylweddau dan sylw. Felly, dyna ni chwareu solitêr areithio gyda'r enw cysylltiadau, geiriau, afal. Dwi'n meddwl mae'r hwn, pedwerydd, dwi'n wedi crybwch amdan nhw union yn gyfres o dyddiadur hwn. Yn gyntaf, yn bod atebion i'r 5 cwestiwn neu gofyn ynglyn â'r gwaith flwyddyn. Yr ail yn bod disgynellio oddi wrth yr arwen uwchben rhyw tref neu dinas ac wedyn i'w disgrifio yn manwl. Y trydydd yn bod 5 gair hapnam lle ydyn yn dod o hyd ohonyn nhw trwy'r munudau ar ôl neu i'r awr nesaf, sef y 5 gair sydd yn dechrau gyda'r un lythren ac yn cynnwys yr un lythren ac wedyn i'w treulio amser yn sgwrsio ynglyn amdanynt am lleiaf 15 munud ac wedyn y pedwerydd fan yma cysylltiadau, geiriau, afal. Mae'n hi'n dydd Sul o'r 15fed o Fusbedi 2024. Mae'n hi'n 36 munud ar ôl 11 gloch I codi y safon o rhugl-dyr. Yn gyntaf, ydyn yn gallu chwareu rhyw fath o chwareuaid lle ydyn yn gallu arferu yn y defnyddiad o'r lytherennau union yn yr geiriau pan ydyn yn siarad. Achos dwi'n meddwl pan ydyn yn gallu weledoliadau yr lytherennau o'r geiriau pan ydyn yn siarad, mae hyn yn gorfod ni I siarad yn fwy cywer ac yn gyda fwy gywerdeb ac gyda fwy o hyder pan ydyn yn gallu gweled neu gwelededdio yr lytherennau union yn y geiriau ac hefyd y geiriau yn ein datblygiad ni pan ydyn yn siarad. Felly ydyn yn gallu creu rhyw fath o chwareuaid lle ydyn yn gallu cynnig y gair ar ôl un sydd yn rhywsut yn wynebiad i'r ffyrdd o'r gair o'r blaen, enghraifft union yn achos o'r gair arfal, ydyn yn gallu enghraifft damchwelyd neu troi yr geiriau neu lytherennau ar ei ben. Felly mae gyda'r ni gyntaf union yn yr gair afal, y lythren A, felly ydyn yn gallu damchwelyd hwn I fod yn fi, ond nid ydy'r fi union yn yr iaith Cymraeg, felly ydyn yn gallu defnyddio y W. Ac wedyn ydyn yn gallu meddwl am gair sydd yn dechrau gyda'r lythren W ar gyfer y gair nesaf, felly fel wy neu wyau neu wynions ac yn y blaen. Felly ydyn yn gallu cynnig y gair wynions neu wy ar ôl y gair afal ac wedyn ar ôl gair wynions neu wy ydyn yn gallu unwaith eto yn damchwelyd yr lythren W I greu neu cyrraedd at y lythren M. Felly ydyn yn gallu cynnig y gair nesaf fel gair fel mapwysiadu neu map neu mynydd ac yn y blaen. Felly, os ydyn gallu chwarae yr chwareuaid hwn, ydyn yn gallu ymarfer yn defnydd o'r weledoliadau union o'r geiriau ac hefyd y lythren pan ydyn yn siarad. A dwi'n meddwl fe fyddai hynny yn gwellau yr rhugl ac hefyd yr hyder union yn ein siarad ac hefyd yr eglurdeb yn y cyfathrebiad. Yr ail peth ydyn yn gallu gwneud yw pan ydyn yn siarad yn rhugl, ydyn yn aml yn godynnu lytherennau neu sillathau oddi wrth y gair, felly union yn y Saesnig enghraifft ydyn yn treiglo terfyniad o geiriau pan ydyn nhw yn terfynu gyda cytsain enghraifft the 8 trains ydyn yn dweud yn ytrach na 8
trains ar wneud yn dweud yn aml 8 trains ac yn y blaen I creu y siarad yn fwy esmwyth ac yr un peth union yn y iaith Cymraeg allan yn godynnu ar y syllaf fel yr wythfi yn dweud. Felly mae'r wythfi yn dweud yn dod yn wythfi yn dweud, wythfi yn dweud neu dwi yn dweud yn hytrach na y dwi yn dweud. Felly mae'r bethau fel hyn yn gallu gwellhau y safon o'r reiglder trwy'r gwneud yr siarad yn cyflymach ac fan y mae y siarad yn mynd yn cyflymach. Felly mae'r hefyd y reiglder yn gwellhau hefyd. Mae heddiw yr alfred ar 15 o fis Medi 2024. Mae'n hyn dydd Mawrth. Mae'r amser o ddeutu 4 I 9 o'r gloch yn y hwyr. Y pwnc yw 3 chwareuaid solitêr areithio. Felly, dwi'n wedi cwrbwll ynglyn ar chwareuaidau solitêr areithio, lle os nad gyda ni person I ymarfer siarad yr iaith arall. Felly, rydyn gallu chwarae chwareuaidau solitêr areithio gyda'r ein hunain. Felly, dwi'n eisiau I ychwanegu 3 mwy ohonynt union yn y pwnc hwn. Felly, dwi'n wedi sonio ynglyn ar solitêr areithio geiriau cysylltiadau afal, lle rydyn yn gallu dechrau gyda'r gair afal, ac wedyn rydyn yn dweud gair sydd yn cysylltiedig gyda afal, fel afal, ac wedyn per, ac wedyn rydyn yn dweud gair cysylltiedig gyda'r gair hynny, sef enghraifft per, oren, ac wedyn unwaith eto oren, ac wedyn satsuma, ac wedyn satsuma, ac wedyn y grawn ffrwyth, ac wedyn y grawn ffrwyth, ac wedyn melwn, ac wedyn ar ôl melwn pêl basged, ac wedyn ar ôl y pêl basged, pêl droed, ac yn y blaen. Felly, ar gyfer y cyntaf deuaid o'r triawd fan yma, mae gyda ni ddau anrywolyn o'r solitêr areithio geiriau cysylltiedig afal. Yn gyntaf, mae gyda ni yr un chwareuaid fel chwareuaid hwn, ond pan ydyn yn symud ymlaen i'r gair nesaf, enghraifft oddi wrth afal I per, mae angen rhaid I ni I rhoi chresom I esbonio pam ordyn yn dywys y gair nesaf, enghraifft pan ordyn yn symud oddi wrth afal ac wedyn afal per, mae angen I ni I rhoi chresymau pam dewisasom ni y gair per, enghraifft mae'r per yn arferol yn werth yn un lliw fel afal ac mae'n tyfu ar cangenau o'r coeden yn debygol iawn i'r afalau union yn afal coeden ac yn y blaen ac rydyn yn gallu trelio munudau yn disgrifio rhesymau pam ac wedyn ar ôl rhesymau hyn rydyn yn gallu wedyn yn parhau yn yr un fodd fel o blaen union yn yr un chwareuaid sef rydyn yn gallu symud oddi wrth per i'r gair nesaf fel enghraifft per oren ac wedyn rydyn yn gallu trelio y ddeutu 2 neu 4 funud yn disgrifio pam dwysasom ni gair oren fel y gair nesaf ar ôl per enghraifft rydyn yn gallu dweud oherwydd mae'r oren yn gwrthrych sydd yn ffrwyth yn un fodd fel per, ond oherwydd mae'r per yn debygol iawn i'r afal, mae'r oren yn hollol ac yn pygymol yn wrthwymiadedig yn ei ffyrdd oherwydd mae gyda'r oren croen sydd yn anfytadwy, ond gyda'r per mae'r croen sydd yn fytadwy ac yn y blaen, a gyda'r per mae'r cnawd union yn ffrwyth sydd yn caled yn cymharol i'r cnawd union yn oren sydd yn hynod o feddal ac wedyn rydyn yn gallu dweud oherwydd gwrthfendigwydd oddi wrth oren i'r per
mae gyda ni cysylltiad rhwng y per ac hefyd yr oren, ac wedyn rydyn ni'n gallu treulio nesaf 2 i 5 munud yn disgrifio hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu parhau ac yn symud i'r gair nesaf oddi wrth efallai oren i grawn ffrwyth, oherwydd maen nhw'n ddahonynt yn ffrwythau imiwn yn y hanfodwang o'r llebronwydd neu citrus llebronwydd. Felly dyma'r cysylltiad, ac hefyd maen nhw'n blasu yn llebronwydd neu citrus, ac yn y blaen, ac wedyn ydyn nhw'n gallu parhau ac efallai yn treulio hanner ar, hyd at orau yn mynd oddi wrth gair i ar yn esbonio cysylltiadau. Ac wedyn yn y diwedd, os da chi'n cofio, dylem ni'n cyrraedd ar gyfer y terfyniad o'r chwareuaid yn ôl i'r gair afal. Efallai rydyn ni'n gallu dweud rhywbeth fel bolen ffrwyth, ac wedyn oddi wrth bolen ffrwyth i afal, ac pan rydyn ni'n cyrraedd hyd at yr afal, sef y gair derchedig. Unwaith eto, dyna'r terfyniad o'r chwareuaid. Felly dyma'r cyntaf o'r solitêr areithio. Yr al yw yr un fel y gyntaf, ond yn ytrach na dweud y gair sydd yn cysylltiedig, rydyn yn dweud y gair sydd yn wrthwynebedig. Enghraifft, pan rydyn yn dweud afal, rydyn yn gallu symud i'r gair nesaf fel tomato. Pam tomato? Oherwydd mae'n hollol yn gwahanol i'r afal, ac wedyn rydyn yn gallu treulio nesaf 2 neu 4 funud yn esbonio pam mae'r tomato yn hollol wrthwynebedig i'r afal. Ac wedyn ar ôl tomato, rydyn yn gallu dweud gair fel cig-edion. Pam cig-edion? Felly mae hwn yn hollol yn cysyniad yn wrthwynebedig i'r tomato, ond yn aml rydyn yn canfod cig-edion gyda'r tomato imiwn yn enghraifft y cawl cig-edion a tomato ac yn y blaen, ac mae'r cymysgiad o blas hwn rhywbeth sydd yn digwydd yn aml, ac wedyn rydyn yn gallu treulio munudau nesaf yn esbonio pam mae'r cig-edion yn wrthwynebedig i'r tomato. Felly dyna'r al chwareuaid solitêr areithio. Y trydydd yw yr un gyda'r teitl neu enw chwareuaid solitêr areithio, sut enillodd lleici 100 punt yn dydd neu yn diwrnod. Felly mae'r chwareuaid hwn yn hollol syml. Mae angen i dechrau gyda'r maint o 10 punt. Felly rydyn yn gallu dechrau chwedl gyda'r lleici yn cerdded i lawr y stryd, ac wedyn mae angen i ni i disgrifio sut cynadodd 10 punt ar y dechreuad i 100 punt. Felly rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel roedd lleici yn cerdded i lawr y stryd pan canfiodd hi bathau ar y palmant a bathau o'r 1 punt. Felly piciodd lleici y bathau i fyny, ac wedyn darcanfuodd lleici roedd y bathau hyn yn gwympo allan oddi wrth sach, oddi wrth y dyn oedd yn cerdded i lawr y stryd, ac wedyn rhedodd lleici i'r dyn, ac wedyn esboniodd lleici i'r dyn roedd bathau yr 1 punt yn gwympo allan o'i sach, ac wedyn roedd y dyn mor diolchgar i lleici, gobriodd fe lleici gyda'r nodyn o 10 punt. Felly dyna sut enillodd lleici 10 punt, ac wedyn ar ôl hynny, lleici aeth i mewn i'r siop, ac wedyn rydyn yn gallu parhau fel hyn, ac wedyn i esbonio sut enillodd lleici weddill o'r arian, enghraifft trwy'r gweithio, trwy'r gwneud gorchwilion ar gyfer personau eraill ac yn y blaen, ac mae'r chwedl neu stori yn terfynu pan enillodd lleici 100 punt neu 100 punt. A dyna'r 3 chwareuaid solitêr areithio rydyn yn gallu chwarae i arfer yn siarad gyda ein hunain, ac felly dwi'n meddwl mae'r hynod o bwysig i'w wneud hyn os nad ydy gyda ni personau eraill i ymarfer siarad y iaith gyda nhw. Felly dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni i
ymarfer siarad hyd yn oed yn fwy, ac rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r chwareuaidau solitêr areithio hyn. Fel esbonwyd o blaen, dwi'n meddwl mae'n bwysig pan rydyn yn chwarae solitêr hyn i chwarae gyda'r ein llais yn hygliadwy, sef i chwarae nhw yn y lawd fel y gallom ni cyfarwyddo neu hyfforddiannu cof cychyrau oherwydd pan rydyn yn gallu dysgu y cychyrau union yn y gennau i siarad, i gwneud symudiadau ar gyfer y sgorsio. Felly rydyn yn gallu yn raddol gwneud hyn yn fwy ac yn fwy hunan-symudol, ac mae'r hyn yn gwneud ein siarad neu ein llyfariad yn cyflymach ac yn fwy ysmwyth. Felly, ar y pwynt hwn, rydyn wedi creu hyd at yr rhanbarth union yn y fideo, lle rydyn yn mynd trwy'r geiriau dydd. Felly, mae'r rhain gyda mi oedd wedi ei gyllwyd trwy'r dyddiau diweddaraf. Yn gyntaf mae gyda ni y gair goblygu, sydd yn cyfeirio at y gair yn Saesneg to imply. Felly, os rydyn eisiau i goblygu rhywbeth pan rydyn yn dweud rhywbeth, mae'r hyn yn goblygiadaeth neu implication. Ac wedyn rydyn yn gallu defnyddio y gair ymhyglu hefyd, ymhlygu. Dwi'n meddwl mae'r gair wedi ei cyfansoddwyd gyda'r yn gyntaf yr blaendodiad ac wedyn yr ôl-dodiad plygu, sydd yn treglio i plygu ar ôl yr ymhlygu, to imply. Felly, yr ymhlygiadaeth, the implication. Wedyn mae gyda ni yr gair llaru, sydd yn cyfeirio at yr ystyr o'r helaethrwydd. Felly, pan mae rhywun yn llaru, mae'n helaidd neu yn hel, sef generous neu kind, ac wedyn rydyn yn gallu ffurfio y gair chwareuaid allan o'r gair llaru. Felly mae'r gair chwareuaid yn cyfeirio at yr syniad o ei fod yn caredig neu gostyngiedig, ei fod yn llariaeth. Ac wedyn mae gyda ni y gair poncif, sydd yma'r trync o'r coeden, gyda'r ôl-dodiad cyf, ff, sydd yn ystyrio yr bon neu'r paladr neu'r corff o'r planhigyn neu'r coeden. A wedyn mae gyda ni geiriau sydd yn cyfeirio at yr gweithrediad i cnoi. Felly os rydyn yn cnoi yn rhywbeth, rydyn yn bite into rhywbeth. Ac wedyn os rydyn yn cnofain, rydyn yn ruminate fel buwch, cnofain, to ruminate neu to chew. Ac wedyn os rydyn yn brathu, rydyn yn cnoi i mewn rhywbeth, to bite into something. Ac hefyd rydyn yn gallu defnyddio y gair dantu, sydd yn cyfeirio at i brathu i mewn yn rhywbeth, ond dwi'n meddwl mae'r gair dantu yn cyfeirio at pan rydyn yn cnoi i mewn yn rhywbeth sydd rydyn yn bwyta, oherwydd mae gyda ni yr rhanbarth o'r gair hwn sydd yn cynnwys y gair dant. Felly, gyda'r gair dantu, rydyn yn gallu cnoi neu brathu i mewn yn rhywbeth sydd rydyn yn bwyta, ond dwi'n meddwl gyda'r gair brathu, mae'r hwn yn cyfeirio at pan rydyn yn cael ein brathu gyda'r ci neu rhywbeth sydd yn poenus, fel ci, neu rydyn yn cael ein brathu gyda'r danadl. Os rydyn yn cael ein stinged or stung by the nettles, rydyn yn cael ein brathwyd gyda'r danadl, dwi'n meddwl. Ac wedyn mae gyda ni y gair geiriau ar gyfer y perllysiau. Felly mae gyda ni y gair chrigan, chri-i-eg-a-n, sydd yn cyfeirio at y gair yn Saesnig marjoram. Rydyn yn gallu defnyddio y gair organi hefyd ar gyfer yr un perlys. Ac wedyn mae gyda ni y gair eidran, e-i-d-r-a-n, sydd yn cyfeirio at yr perlys marjoram hefyd. Ar gyfer y perlys oregano, rydyn yn defnyddio y gair oregano, sillaffwyd union yn y un ffordd. Ac wedyn gyda'r perlys sage yn Saesnig, mae gyda ni y gair cymredod
gwerddonech, Gwrddonell. Rydyn gallu defnyddio y gair llwynhelen hefyd, llwynhelen, Lewynhlen, ac efo sedge, ac efo basil, mae gyda ni yr gair Cymreictod brenhinllys, Brenhinllys, ac efo'r perlys thyme, mae gyda ni yr gair griw, neu griwlys, ac efo'r thyme sydd yn wyllt, mae gyda ni y gair piliol, P-E-L-I-O-L, ac efo'r parsley, mae gyda ni yr gair perlys, neu persych, neu persli, ac wedyn, nesaf mae gyda ni yr gair sydd yn cysylltiedig gyda'r coginio, felly os ydyn eisiau i minsio y cig, ydyn gallu defnyddio y gair manfrywio, ac wedyn os ydyn eisiau i ddisgrifio yr grŵp o bethau, fel y grŵp o ddilladau, ydyn gallu defnyddio y gair y gosod o ddilladau, felly ydyn gallu defnyddio hefyd cwlwm, ac efo y casgliad, neu'r haid, neu'r gair swp, neu ac efo'r grŵp sydd yn ychydig yn fwy, ac hefyd y gair sypyn, ac efo'r casgliad neu'r grŵp sydd yn ychydig yn llai, os ydyn yn cyfeirio at y grŵp o bobl, enghraifft i mewn yn y carfan, neu yn y byddin, neu yn y tyrfa, ydyn yn gallu defnyddio y gair bagad, B-A-G-A-D, ac wedyn, os ydyn eisiau i dweud mae'r rhywun yn taff neu rhywbeth yn taff, ydyn yn gallu defnyddio y gair gwydyn, G-W-Y-D-N, gwydyn. Felly os ydyn eisiau i taffen rhywbeth, ydyn gallu gwydynhau rhywbeth. Ac yn olaf, mae gyda ni yr gair grepth, sydd yn cyfeirio at yr gair yn Saesneg instinct. Felly, os ydyn yn temlo rhyw fath o instinct, ydyn yn temlo rhyw fath o redth, E-R-E-D-D-F. Felly, os ydyn yn eisiau i disgrifio rhywbeth fel instinctif, ydyn gallu defnyddio y gair greddfol, ac ydyn gallu dweud mae'r bethau hyn yn reddfol, enghraifft. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y mae'r fideo hwn yn ddigon hir, a felly rydyn wedi cyrraedd hyd at y rhanbarth o'r geiriau y dydd. Felly, y gyntaf ohonynt yw elaethus. Pan ydyn eisiau dweud mae rhywbeth yn tragic neu doleful, mae hynny yn elaethus, R-L-A-E-T-H-U-S, elaethus. Felly, ydyn eisiau dweud mae rhywbeth yn sorrowful neu yn drist, ydyn gallu defnyddio y gair prydd ganiedig, prydd sydd yn cyfeirio at rhywbeth sydd yn melancholy, a ganiedig, prydd ganiedig. Felly os ydyn eisiau dweud mae rhywbeth sydd yn vain, sydd yn over, neu sydd yn ffrostiedig, mae'r hwn yn coeg, ec-o-e-eg, yn coeg, ec-o-e-eg. Felly os ydyn eisiau i dweud mae rhywbeth sydd yn showy neu garish, mae'r hynny yn coegwych, ec-o-e-eg-o-e-ech, coegich, rhywbeth sydd yn garish neu showy. Mae'r dillad hynny yn rhy goegwych i'w wisgo. Mae'r dillad hynny yn rhy goegwych i'w wisgo. Ac wedyn, os ydyn eisiau dweud mae rhywbeth sydd yn frustrating neu restraining, mae'r hwn yn rhwystrus. Os ydyn yn wynebu rhywbeth sydd yn restraining, mae'r hynny yn rhwystrus. Felly, os ydyn yn canfod rhywbeth sydd yn frustrating, mae'r hynny yn rhwystredigaethus. Mae'r hynny yn rhwystredigaethus. Os mae hynny yn frustrating, rhwystredigaethus. Os yn eisiau i cyfer at y section o efallai rhyw le neu rhyw destun, ydyn yn gallu defnyddio y gair rhaniad, the section. Os ydyn yn cyfeirio at y sector, ydyn yn gallu defnyddio y gair rhanbarthiad neu y rhaniadaeth, neu hefyd ydyn yn gallu defnyddio y gair rhaniadigaeth, sydd efallai yn cyfeirio at rhywbeth sydd yn ychydig yn fwy altenedig. Os ydyn yn defnyddio yr oldodiad iedegaeth yn y trachnad iadaeth, efallai mae'r gair gyda'r oldodiad iedegaeth yn ychydig yn temlo yn ychydig yn fwy altenedig.
adpentyriedig. Felly, beth ydy'r adpentyriedig? Pan ydyn eisiau defnyddio y gair yn Saesnig accumulative, felly ydyn gallu dweud adpentyriedig. Mae'r niferoedd hyn yn adpentyriedig. These numbers are accumulative. Mae'r niferoedd hyn yn adpentyriedig. Felly, os ydyn eisiau I dweud mae'r canlyniad yn cumulative, the result is cumulative, ydyn yn gallu dweud mae'r canlyniad yn pentyriedig, ac hefyd ydyn hefyd yn gallu defnyddio y gair neu ansoddair cronus, cronus, mae'r canlyniad hwn yn cronus. Os ydyn eisiau I dweud mae rhywun yn gwisgo'r fel, tiflaen o'i wyneb, ydyn yn gallu dweud mae rhywun yn gwisgo y llen, double L-E-N, cellan neu tiflaen o'r wyneb. Felly, os ydyn eisiau I dweud mae rhywun yn gwisgo'r ffain fel, ydyn yn gallu dweud mae rhywun yn gwisgo'r ffedog. Os ydyn eisiau I remove rhywbeth, ydyn yn gallu dweud mae rhywun yn diodi rhywbeth, Felly, mae hwn yr un gair fel diodi, sef I yfed. Felly, ydyn hefyd yn gallu defnyddio y gair godynnu, G-O-D-Y-N-N-Y, to remove, godynnu. Mae rhywun yn godynnu bethau oddi wrth bwrdd. Os ydyn eisiau I dweud mae rhywbeth yn opaque, lle mae'r golau yn gallu disglerio trwyddo fe, ydyn gallu defnyddio y gair treithloiw. Mae'r lliain hynny yn treithloiw, T-R-E-I-D-D-L-O-U, treithloiw. Felly, os ydyn yn dweud neu cyfeirio at attractiveness o rhywbeth, y denodolrwydd o rhywbeth, ydyn yn gallu dweud mae'r that object yn hold great attractiveness, a mae'r gwrthrych hynny yn cynnal denodolrwydd mawr. Ac hefyd, os ydyn eisiau I dweud that thing is a distraction, mae'r peth hynny yn aflonydiadaeth. Ymyrdynnu, to distract. Dwi'n yn cael fy ymyrdynwyd gyda'r sŵn hynny. Y-M-Y-R-D-Y-N-N-Y, to distract. Felly, os ydyn eisiau I dweud mae'r hynny yn seduce rhywun, mae'r hynny yn ymyrdenu rhywun. Y-M-Y-R-D-E-N-Y, ymyrdenu, to seduce. Os ydyn eisiau cyfeirio at y gravy, ydyn yn gallu defnyddio brasnodd. Mae'r brasnodd ar y cig yn hyfryd, neu sew. Mae'r sew, S-E-U, sew ar y cig yn hyfryd. Os ydyn eisiau cyfeirio at yr tray sydd yn cynnal disgyl, ydyn yn gallu dweud mae'r hambwrdd fan yma yn cynnal disgledau, mae'r hambwrdd fan yma yn cynnal bwydydd. Felly, os ydyn eisiau I dweud mae rhywbeth wedi ei troi yn ben ar y welod, neu to turn over, ydyn yn gallu defnyddio mae'r hynny wedi cael ei ymhoelyd, Y-M-H-O-E-L-E-D, neu ymchwelyd, Y-M-Ech-O-E-L-E-D, neu dymchwelyd. Mae'r hynny wedi cael ei dymchwelyd, wedi ei droi yn ben i'r welod. Plethwaith. Felly, os ydyn eisiau cyfeirio at letys ar y ffenestr, ydyn yn gallu dweud ynglyn ar plethwaith, neu'r dellwaith, neu chwillwaith. Felly, mae'r chwll yn cyfeirio at mesh neu letters, rhwyll, ac mae'r dellt, D-E-L-T yn cyfeirio at trellis. Felly mae gyda ni y plethwaith, y dellwaith, ac hefyd y chwillwaith ar gyfer letters work ar y ffenestr, ar gyfer letters neu mesh un yn y rhyll, neu y trellis un yn y dell. Os ydyn eisiau I coginio pastry, ydyn yn gallu coginio pastai, P-A-S-T-R-E. Os ydyn eisiau I temlo longing neu hiraethiad, ydyn yn gallu temlo cyllaeth, ec-ell-a-e-eth, cyllaeth. Felly, os mae gyda ni nostalgia, mae gyda ni argyllaeth, neu adref gyllaeth. Oherwydd, os ydyn yn edrych ar yr etymoleg o'r gair Saesnig nostalgia, mae'r hwn yn dod oddi wrth Lladin, mae'r hwn yn dod oddi wrth Groeg, lle mae'r nostos yn cyfeirio at adref neu cadref, neu mynd adref, ac mae'r algos yn cyfeirio at poen neu poenuswydd.
Felly mae'r nostos algos yn cyfri at y syniad o'r dychwelyd i adref ac hefyd gyda'r y temlad o boen neu hiraethu. Felly, trwy'r hwn, rydyn yn gallu defnyddio y gair adref cyllaeth ar gyfer nostalgia, ac wedyn ar gyfer yr gair i dychwelyd adref, mae gyda ni y gair adrefi. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ein darganfod yn defnyddiol. Peidiwch ac yn cofio i danysgrifio ac i cyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch ansaf ac yn iach a hwyl.